Bokajan police station angkang enits tongker basir keba to baralong kedam tang theri ni phai troxy ada por phai keba por malom police lapen exercise atum aron repen dimapur na thu kipon bom ahor neptun cheklo joy pen police atum birta long si ihung tata mobile registration number NL01AC 4698 along ka khuruk dona hut cartooning koira truck kingfisher beer neptun long lapen laswalam kachini pamieje phan bang priatuma phan police atum je pari deng ponlo labang plika chingnang pona tuma men lake Bijoy Sharma arta inquira pho L Japani arta inquira pli R Sakhi arta inquira ke thom lapen Jay Kisan Singh arta thong ke baner ke batu alang lituma phan Kenep Dunlong Nagaland ke isi dry state lasi la dry state along le kopia phansi labang so hor ki por ma pu ka chini pa meja phansi kan ju pater tok phalu halapu Kenep Dunlong a hor ke du anta police atum arona tengpen tok lang ponsi exercise atuma phan puthot podai bon napen birta ke tok bomapor hut angke police kar jua sai padu bomla napen gari aphanta police station along si lipon kok Bokajan penanan terang Karbian Long Life